Yawng hte ngwipyaw a lu ai manap rai u ga law. Dai ni anhte ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm n-gun lagaw la na matu, hkyen sa wa ai mungga ga baw gaw, masat masa sumla ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ga baw hpe mahta la nna, hkyen sa wa ai Chyum daw gaw, shawng nnan Chyum daw langai hpe hti na nngai. Luka a laika, daw kaba 20, kaji 25 hta e, Kehta hte seng ai hpe gaw Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe gaw Karai Kasang hpe ya mu, ngu ai mungga hta lakap nna, anhte ni jawm n-gun lagaw la sa wa ga. Ndai Chyum daw hpe anhte ni n-gun lagaw la na ngu hkyen wa yang, shawng nnan ndai Chyum daw a shingdu labau hpe anhte ni kalang mi bai sawn yu ga, mada yu ga. Ndai aten hta gaw Roma hkaw seng ni up hkang ai AD 30 grup yin laman hta, nga manga mungdaw mungchyen ni, Israela mungdaw mungchyen ni hpe Roma hkawhkam ni a up hkang ai npu kaw e, shanhte ni hkam ra nga aten ladaw langai mi rai nga ai. Dai ten hta na mung masa, sut masa, hpyen masa ni, garai masa ni, ram ram shuk ai aten rai nga ai. Dai ten hta e, Israela amyu masha ni gaw shanhte ni jai lang ai ja gumhpraw, tinang a myu baw tsang a gumhpraw, sumla, kumla hpe shanhte ni n lu madun shi ai aten rai nga ai. Tinang a amyu hte seng ai ja gumhpraw hpe e jai lang lu ai ahkaw ahkang ni n lu shi ai mat mat ai aten ahkying mung rai nga ai. Kaga amyu baw tsang ngu ai Roma ni a ja gumhpraw hpe she manu shadan nna jai lang ra aten ladaw langai mi hta rai nga ai. Dai yang e gaw, ndai mungga Chyum daw hpe Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem nawku htingnu kata kaw e, shi hpe ra ai ni, shi hpe tsawra ai ni, shi hpe n tsawra ai ni, grau nna gaw Hparishe ni, Saduke ni, kyin yu yu ai ni a lapran hta e, shi hpe chyam lik yu ai ni a lapran hta, shi htawn tsun ai, bai htai ya ai mahtai, mungga mahtai langai mi rai nga ai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe chyam dinglik yu ai zawn, anhte shinggyim masha ni a myit masin hkrum hkrang hpe mung chyam dinglik yu ai ga san langai mi rai nga ai. Ndai ga san gaw gara hku nga da i nga yang, Chyum mungga kaw e, gade a sumla hte matsat laika kap nga a ta, ngu ai Madu Yesu san ai ga san rai nga ai. Dai gaw gumhpraw hta e kap ai sumla, kumla langai lai, ndai sumla a laika kumla hpe e san ai ga san langai mi rai nga ai. Yang gaw ya, dai ten hta na Israela amyu masha ni jai lang ai gumhpraw hta e kap ai sumla gaw, Roma hkaw seng a sumla rai nga ai, Kehta a sumla rai nga ai. Kehta ngu gaw hkawhkam langai mi rai nga ai, Israela mungdaw mungchyen ni hpe up hkang ai zawn, Roma mungting hpe up hkang ai hkawhkam kaba a sumla rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hpe ya mu nga, bai htai ai ga hpe dai ni anhte ni sawn la hpa rai wa sai. Ya dai ni anhte ni 2023 ning Tsaban 21 ngu aten ladaw laman hta e, ya dai ni anhte Myen mungdan kaw hkrum hkra nga ai mabyin masa ni gaw, dai aten hta na AD 30 grup yin na mabyin masa ni hte arau sha rai nga ga ai. Ya anhte myu wunpawng myu ru sai ni, mung masa n ngwi n pyaw ai, sut masa anhte ni n dang shi ga ai. Garai masa mung anhte ni ram ram naw shakut shaja let, anhte ni Satan a agung alau hpe e, anhte ni dang manga lu na matu shakut shaja nga aten ahkying hta, tinang amyu ru sai, tinang a amyu lakung lama hte seng ai gumhpraw hpe mung anhte ni n lu jai lang shi ai amyu ni rai ga ai. Tinang a myu baw tsang a sumla ngu ai hpe anhte ni n lu shadan shadawng shi ga ai. Mungkan ntsa hta e, ndai gaw Kachin, Jinghpaw Wunpawng myu ru sai ni a sumla, kumla ngu ai hpe anhte ni rai n lu shadan shadawng shi ai aten ladaw rai nga ga ai. Kaga wa, Miwa wa a gumhpraw jai lang ga ai, Myen ni a gumhpraw ni hpe jai lang ga ai, American ni a gumhpraw ni hpe jai lang ga ai, manu shadan na jai lang ga ai, rai timung, tinang a amyu ngu ai, myu ru sai hte seng ai, masat masa sumla kumla hpe manu shadan na jai lang, manu shadan lu ai madang gaw anhte ni rai n du shiga ai. Dai shaloi e, ya dai ni anhte ni tinang hkum tinang san la na matu mahtai gaw, anhte ni gade a masat masa sumla hpe anhte ni jai lang nga saga ta? Ya dai ni anhte ni hkum hkra nga ai mabyin masa hta e, anhte ni jai lang nga ai masat masa sumla gaw, magwi ni, hkanghkyi ni ngu ai masat masa sumla hpe anhte ni jai lang nga ga ai. Ya dai ni yang gaw, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe jaw mu nga shaloi, ya dai ni anhte jai lang nga ai gumhpraw hta e, magwi hte seng ai magwi hpe jaw na matu i, hkanghkyi hte seng ai hpe hkanghkyi hpe jaw na matu i, shing n rai, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hpe jaw ya na matu, anhte ni hkyen shajin ai lam ni hta e, gara hku sawn la nga ga ai kun? Bai myit hpa rai nga ga ai. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw asan sha tsun da nga ai, Karai Kasang hte seng ai hpe gaw, Karai Kasang hpe jaw mu, ya mu nga sai hte maren, anhte ni gaw kadai hte seng a ta nga yang gaw, anhte ni Karai Kasang hte seng ai ni rai ga ai. Karai Kasang hte seng ai ni, hpa majaw na Karai Kasang hte seng ai ni rai ga ta? Anhte ni kamsham sai Hkristan ni tai wa saga sai, Karai Kasang a kashu kasha ngu ai amying shingteng hpe gun hpai ai ni, lu ai ni tai saga sai hte maren, anhte Karai Kasang hte seng ai ni re majaw, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hpe jaw na matu anhte shajin wa shaloi, Karai Kasang hte seng ai gaw nhpa ni rai ta? Dai ni anhte ni sawn hpa rai nga ai. Karai Kasang hte seng ai gaw, yawng tu matu, hkrung mahkrung, nga yawng tam hta yawng hkra hte gaw Karai Kasang hte seng ai. Grau nna gaw, ndai hkumhkrang, anhte a hkumhkrang hkum tsawp gaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga ai. Nye hte mungga hta e nga da sai hte maren, anhte ni masat masa sumla nga shaloi, anhte hkumhkrang nang masat masa, Karai Kasang a masat masa sumla nang rai nga ai hte maren, anhte ni gaw tinang a hkumhkrang asak wenyi, masat masa sumla hpe Karai Kasang hpe e jaw ya na matu, jin jin shajin da ra nga ga ai. Dai yang gaw, Karai Kasang hte seng ai hpe gara kaw sa ya na, anhte ni sawn la hpa rai nga ga ai. Karai Kasang hpe jaw na matu, anhte ni nhpa hpe e shajin na, Karai Kasang gaw anhte hpe asan sha, Madu Yesu Hkristu gaw asan sha anhte hpe adan aleng tsun da sai rai nga ai. Karai Kasang hte seng ai gaw nhpa rai ngu ai hpe e, Chyum laika hta e, anhte hpe e, shinggyim masha gaw Karai Kasang hte seng nga ai, nga na tsun da sai hte maren, dai majaw anhte KBC a 10 ning ga baw masing hta rai nga ai, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hta lakap yang e, anhte ni gaw Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hpe jaw na matu yawng hkra jin rim rai nga ga ai. Dai yang gaw, anhte ni Karai Kasang hpe jaw na matu shajin wa shaloi, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai gaw, shawng nnan anhte ni amyu ni ngu ai, Karai Kasang a amyu ni tai wa sai rai nga ga ai. Nambat lahkawng gaw, anhte ni Karai Kasang a mungdan gaw de gaw shawt na matu, anhte myu hte mungdan ngu shaloi, mungdan hpe gaw de gaw shawt na matu gaw, anhte ni tinang a myu hte mungdan a matu, anhte ni sakjaw ra na ni tai ra nga ga ai. Dai majaw na, anhte ni, dai ni na la ai ndai Chyum daw hta e, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe gaw Karai Kasang hpe ya mu, nga shaloi e, anhte ni Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hpe, KBC a 10 ning ga baw ngu ai hta e, anhte ni n lu dingsa, tinang a myu hte mungdan a kumla sumla hpe e, mungkan madang hta n dan dawng lu ai, n lu shapraw lu dingsa gaw, anhte ni Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai lachyum hpe anhte ni shadik shatup lu ai ni n tai shiga ai. Dai majaw na gaw, Karai Kasang hte seng ai hpe e, Karai Kasang hpe ya mu nga shaloi, anhte ni tinang a myu hte mungdan hpe gaw gap ai shaloi e, tinang lu malu, atsam marai, bawnu machye machyang, ahkying aten ni, ja sutgan sali wunli ni, anhte ni Karai Kasang ngu ai myu hte mungdan a matu anhte ni sakjaw ap nawng ra nga ga ai. Dai majaw na, dai ni anhte ni bai sawn yu na gaw, manang wa ja gumhpraw hpe manu shadan na jai lang na kun? Shing n rai. Tinang a myu hte mungdan a matu, dai hpe e manu shadan na jai lang na kun? Dai ni anhte ni sawn la hpa rai wa saga ai. Dai majaw na gaw, ya dai ni na mungga hta e, Hkristu hta e, anhte ni myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai KBC a 10 ning ga baw hta lakap nna, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe gaw Karai Kasang hpe ya mu nga, Chyum mungga hta lakap nna, anhte ni magwi hte seng ai hpe gaw magwi hpe ya kau na, hkanghkyi hte seng ai hpe gaw hkanghkyi hpe ya kau na, Karai Kasang hte seng ai hpe mung anhte ni Karai Kasang hpe lu ya hkra, anhte Jinghpaw Wunpawng myu ru sai lakung lama ni gaw, n tut n dang anhte ni du ai shara, nga ai shara, mungdan shinggan, mungdan kata na, anhte ni langai hkrai langai hkrai gaw, tinang a atsam marai yawng hkra hte hpe e sak jaw ap nawng chye ai ni tai wa lu na matu, dai ni na ndai hkrung ai mungga hpe anhte ni jawm madat n-gun lagaw la ga law, ngu na, ndai ram mi, ndai Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e n-gun jaw dat nngai law, yawng hte a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga law, grai chyeju kaba sai.